Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba paranda. Oyentenan bon tardi, bon siman. Nos ta bek un siman nobo ku nos programa Nos Berdad. Naturalmente saludos pa tur ku ta sigui nos tur kaminda. Di mes via FM, pero tambe via Baslachea y sigur riba e canal shete kuater di Telbo nos ta ei bibo en directo for di Voz di Boneiru. Bon, nos programa di mes ta pa informa y concientisa, esei ta unico meta cu nos tin pa ta aki, pa sigui bini pa sigui informa y concientisa y tur nos informacionnan ta basa riba. Kosnan facts, como sa? Hechosnan y no riba idea, pensamiento, pero riba hechos cu nos ta sòru pa sigui comparti cu tur e siguidornan nos programa y di mes nos nos meta, nos a sigui ripitié, principal nos. Kaminda ku nos ta kana ta bai bek riba lista ta pa bai bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta nos meta pa purba òf purba nos ta kanando seriamente. Tur nos akshonnan ta dirigí pa bai e direkshon pa bai bek riba e lista di Nashonnan Uní di teritorionan sin propio gobernashon. Dikon? Nos esei nos ta bin ta splika un par di tempu. Esei ta un kaminda ku nos ta mira ku ta un solushon pa e situashon, e relashon, e pa nos asuntunan ku no tin kasimente otro manera pa handle nan mas. E nan nos paña un, un sa, nan di ku nan nos a bai den ku nan yama nulmeting. Nos paña un komienso nobo bek, un un kaminda ku tin un por bin un balansa bek den e relashon, den e relashon di poder ku tin, kaminda ku nos no tin poder mas. I einan por bin un tersera parti den e relashon, un tersera parti ofisialmente ta bira parti di e E relashon ku nos tin ku Hulanda e ta bira parti di un guia pa nos tur dos, pa Hulanda i pa nos. Si nos tur dos falta guia, si nos ta falta guia, si nos ta nos ta bon bon, awe no ta keda awe tardi, pasobra tur kos lo a sigui kana e kaminda natural, si e kaminda natural di desaroyo di hende di un pueblo. Esei ta algu normal. Tur pueblo tin pasa den un trayekto, un periodo, un kaminda di desaroyo pa pa nan bai dia a dia nan bira bira mihó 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 nan logra nan felisidat. Pero nos di nos a wòrdu bruá, no bruá so, wòrdu debolbé bèk. E nan sa draai terug na hulandes, usa nan palabra, nan wòrdu mandá bèk na dies dies dies. El a wòrdu draai bèk den tempu i no den tempu so, a draai bèk tur e prosesonan ku ta tin promé ku esei ku tabata avansando, pasobra tur movishon, tur akshon, tur akuerdo, tur lokual ku bin mester ta den mester pone un tiki riba lokual nos ta tin kaba. T'esei ta desaroyo, t'esei ta humanidat, t'esei ta lokual ku a palabrá na mundu, niun pueblo, niun isla, niun hende no tin mag di pèrdè e e lokualnan ke ta tin promé. Sigur no, no por pèrdè outonomia ke ta tin promé. Esei ta algu nos ta yam'é ilegal, pero Nashonnan Uní a deklar'é komo algu krimen, un krimen kontra humanidat ora bo kita òf draai òf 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 reverse òf debolbé òf manda bo bèk na un kaminda ku bo outonomia ku bo ta tin bo pèrdí. Esei no por, niun akuerdo ku niun hende firma. Ni maske nan a firm'é ku sintimentu miksto òf nan a firm'é bou preshon òf ken manda bisa nan ku nan tin nan por firma òf loke sea, firma loke sea, niun di e firmanan ei ku a tuma lugá e kaminda a kita, a pèrdè outonomia no ta di akuerdo ku lokual ku a wòrdu palabrá mundialmente. Ta Hulanda. Nos lidernan no sa, pasobra nan firma djis pa nan haña un tiki sèn òf keda ku un tiki posishon òf keda bon ku esaki òf pasobra nan ta sera nan òf pasobra nan tin nan den kaso dilanti komo ku hustisia tin nan pa sera si nan no firma tur e konai no tur e konai no por nan no por firma ni Hulanda no por no por obliga nan tampoco pa firma algo cu ta kita locual cu bo ta tin caba. Entonces esey ta duna nos e forsa, no e forsa so e forsa internacional pa sigui busca e caminda bek, e caminda cu a perde, e caminda cu a brua na dies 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 y. Si nos wak bon, ta nos ta perdié, pasobra mi ta kontra isnan tambe ta den masha dolor di kabes ku e mesun asuntu aki. E kon nada di aber ku sèn? No. E asuntu ku nos tin nada di aber ku ekonomia? No. Uniko ku tin aber ta ku algu fundamental ku nos tin guia otro i yuda otro. Anto p'esei riba e lista abi un guia. Abi un guia den relashon ki, mi ke yama e polis, pero tin bia e polis aki Bonaire nan ki di nan ke hasi kos straño, pero esaki un arbitro anto, un refri, mi yama un refri, un refri ku ku por yuda guia, pasobra e tin un buki regla, anto e buki regla esei wara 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 wara, cuanto rato. Anto no esei so. E relashon ei nobo ta un kaminda ku no ta kada kuatro aña ta ta bin ta purba regla ko pa vota. No, kada aña di nobo ta bin un revishon. Kada aña nobo ta bin diskushonnan. Dos bia pa aña tin reunionnan, mitinnan entre e isla, su hendenan, gobièrnu, su gobièrnu si. Su parti sosiedat sivil, si, ekspertonan i Nashonnan Uní i Hulanda. Dos bia pa añ ta bin diskushonnan riba e nivel aki. No un bia kada kuater añ, manera di esnan aki no bira nan kuminsá drecha kaminda pasobra ta elekshon na kaminda. Nan a kuminsá primintí esaki, elekshon na kaminda. No, kada aña nan tin bisa kiko wòrdu a bai dilanti, kada aña dikon e no bai dilanti. No ora elekshon bin pa pa blind hende vota un rato despues kuatro aña bo sufri trobe. No esei kada aña di nobo tin e e e e momento ku kiko a pasa, kiko bai dilanti, dikon no bai dilanti, ki mester hasi pa e drecha. Esei ta un algo completamente diferente lokual nos ta den te awor aki. Pero esei ta nos ta brinkando p'e. I bon tardi Sidney, aye Sidney ta ei? Bon bini Sidney, bon tardi. Bo ta preparada? Bon tardi James, bon tardi oyentenan y tur esnan cu ta sigui nos via tur e medionan cu awendia Bos di Boneiru tin na su disposicion. Danki di ta ricibi nos, nos t'ey. Danki di ta ricibi nos riba e djaluna aki unda cu bo ke ta riba e isla of pafo dje isla pasobra mi a comprende cu tin posibilidad tambe pa e e grupo di Bonerianonan biba. Na Kòrsou tambe por sigui direkto, m'a skucha. Anto, ah ok, e ora ei ainda Bos di Boneiru no a desaroyá e parti ei pa ku e parti djatardi aki di e programa, e programa djatardi aki tambe ta yega ayanan, pero un saludo, un saludo en todo kaso unda ku hendenan ke ta, ku ta sigui nos. Sea bo ta na kas òf bo ta na playa sintá den outo, dilanti, patras di kas, den kamber, kisas asta den baño, pero ku bo radio pa bo kla ta klabá na e programa Nos Bèrdat di djaluna atardi. A kuminsá riba un spita hoy kaba. Esei ta bon, esei ta bon. A kuminsá spita, mi ta ranka bai, dat bon mi pa bo Bami speed back. Pero esei ta bon si pasobra ya mi ta kere ku tin tin asuntunan ku bo mester trese dilanti anto ta bon ku e espasio ei ta tei tambe pa bo a trese nan dilanti James. Wel mi ta tur es tempo preparando pa bai mi ta bisa un dicho tog mi ta traduci direct su ingles na papiamento mi ta wak kon bon kon e ta bai. Bon. E ta di Gandhi. Gandhi ta un Mahatma. Mahatma Gandhi, un di esun grandinan ku a lucha pasifikamente, tende bon, Gandhi sin a kue un skopet den man, sin los un bali kayon, sin los un tiru di un kos, a sòru pa Inglatera ku ta tin a okupá ku ku un, no okupá so, ma ku un ehérsito di mas di 300.000 sòldá. Mester bati retirada i laga hendenan na nan lugá sigui disidí den nan mes lugá. Esei tabata un di e kosnan mas grandi ku a sosodé den historia. Si mester e no ta tin un hòmber so ku simplemente splika ku mi tin derecho, e derecho aki ta di nos. Anto sin kue niun arma, sin nada, a sòru pa Pone un nashon poderoso ku tur su ehérsito laga e nan na pas e nan den pais India i bai laga nan. Bon, e Gandhi ta bisa, Bo ta asistí un sistema diabóliko mas efektivamente dor di sigui e òrdunan i nan leinan. Sí, te ora bo ta asistié, Sí, bo bo ta ta yud'é. Bo ta yuda un sistema malu, sea diabóliko, mas efektivamente ora bo sigui òrdunan di nan leinan ku nan a traha. Nan ta bisa e sistema diabel, diabóliko aki nunka mester tin e sosten di bi, nunka no ta deserve, nunka no ta no ta meresé e sosten. Un kos pa bo bisa ok, sigui un kos malu ku la un òrdu malu ku la pone òf un lei robes ku la hinka. E bisa un hende bon, no, e bisa ora bo sostené bo ta bira parti di e maldat ei. Abo ta bira ora bo Bo ta bira ora bo kómplise. si, ora bo sigui e leinan ku nan a pone, sigui e òrdunan ku nan duma ma kontra kontra derechonan, kontra humanidat ei, bo ta bo ta bira parti di e sistema ei, di e di e malu, di maldat ei. Anto dor di sostené un hende bon lo resistí e sistema malu ei Ku tur su alma. I ku tur su konsekuensia. Sí, un hende bon lo resistí e sistema evil system with his or her whole soul. Ku su tur su alma e lo resistí kontra e sistema malu. Si bo ta konsiente ku e ta malu, si bo ta konsiente ku e ta diabóliko, Bo tin ku resistié. Ta Gandhi a bisa ku ora bon ta nos a bisa no nos so. Pero automáticamente treciendo dilanti James bo ta para su tras di. 100%. Si no bo no ta trece e quote dilanti. Naturalmente. Ora bo ta trece e quote dilanti ta pasobra bo ta sinti algo pa e quote ey. Naturalmente. E tin un berdad. Ta locual nos a splica stret bai nos seti cu nos tin un cos den un situacion status cu ta contra violando derechonan, violando tur soort di cosnan, anto si bo siguié cuminsa ciegamente haci manera ta ok, abo a bira parti, si a gana di splica no? Abo a birando parti di dje, anto si bo ta un hende bo mester. resistí, bo mester, anto no kualke resistí full, bon, seni, ya. Sí. Sí, pa awe mi tin mi tin algun pensamentu ku mi ke pa nos para ketu na dje, ku mi ke presentá naturalmente. Mi ta kuminsá ku unu suave pa nos drenta i djei mi ta ripití e pensamentu. E artíkulo, no pensamentu, e artíkulo di siman pasá, su siman pasá el a pas nèt den e tempu ku nos a sobra, ku práktikamente nos no por a para ketu na e partinan ku e tin anto ku un bista riba nos mes komunidat. So mi ta haña semper mi ta haña importante pa den asuntunan asina nos para ketu na nos. na nos mes comunidad. Pero manera cu mi a bisa, mi ta cuminsa cu uno suave prome, anto pa despues nos bay den e sun cu nos a trece siman pasa tambe. Esey ta bin despues. Nos ta cuminsa, mi ta cuminsa cu un pensamento Ku ta karga e título Mil pensamentu kada dia. Mil pensamentu kada dia ta sali fo'i mi mente, krusa mi garganta i resultá te den profundo di mi ser kada bes di nobo ora mi skohe pa guli manda bou. Mil pensamentu kada dia ta kore den mi ardunan, krusa mi kurason i resultá kamindanan ku mi mes no konosé. Kada bes ku mi skohe pa ignorá realidat. Mil pensamentu kada dia ta drama fo'i mi wowo, meskos ku un roi di awa ku ta kuminsá manera un bendishon di shelu i resultá despues un desaster nashonal. Mil pensamentu kada dia ta mira lus di bida riba papel mi dilanti, pero nèt promé ku nan por lanta para defendé nan eksistensia i nan identidat, ta haña nan mes machiká, tirá den skuridat, huntu ku tur e otronan ku a bai promé ku nan. Mil pensamentu kada dia ta bati na mi porta manera un mensahero no deseá o manera rekuerdo di un amor ku mi ta purba lubidá, ku sin mi kontesta meskos ku un perfume di ayera ta dirti bai ku bientu laga mi atras torturá i trastorná. Mil pensamentu kada dia ta kuminsá manera un susuro seku den garganta di esnan oprimí, pa bai eksplotá manera un bòm den orea dje opresor. Mil pensamentu kada dia fo'i den skuridat di nan koutiverio ta sklama i grita pa un Pen, mi pen, sigui ekspresá nan desaprobashon. Mil pensamentu kada dia. Di bo nan ser sali lo sete. Blif? Bo pensamentunan ser sali. Mi pensamentunan di kada dia ku nan si ta sali, splika mi. Abo ta skibi nan. Basha poko hende. Mi ta manera tin manera abo, ame bisa con real, no esnan cu tin un agenda cu tin defende partido of tin defende causa politico of algo asina. Pero abo con como ciudadano cu tin tur bo cosnan na ordo somewhere ta expresando bo pensamentonan. Si, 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 ta berdad, ta berdad. Anto fo'i den skuridat di nan koutiverio, nan ta sklama i grita. Anto Mi ta skucha nan sklamá i nan gritá, mi ta skucha. Anto mi pèn, por medio di mi pèn, Nan ta bai. nan ta aparesé mi dilanti riba mesa. Mil pensamentu kada dia. E ta, e ta mi kredo, pa kual motibu mi ta skirbi tambe. Sa mi sinti un tiki ku ku ta e ta muy profundo pasobra op ami sa mi a kere kasimente si bo humano si bo humano si bo hende si bo konvivi kon se konvivi ku bo ku bo ku bo prohimo ku bo bida en general no bisa mi ku bo ta bo ta sinti bo ta kere bo ta kompronde bo ta pensa. Over de kon ai. E ta expresa. Nos ta unico nos ta? Nos, no, ke nos ta unico? Ami nunca mi kere ku nos unico. No, no, mi ta kere. No. Mi ta kere. Semper mi ta pensa, asina tin uno, tin mas. Mas. No importa mi so nunca. Asina tin uno, tin mas. Meskos ku mi ta pensa universalmente ku no por ta nos so ta kinan ta existi den e realidad aki, den e universo aki. Mesun kos asina ei. E ta. Mi ama e mesun Anto pensamentu. mil pensamentu kada dia ta mi kredo, manera mi a bisa kaba. Anto e ta ekspresá mi amor pa komuniká. E ta ekspresá mi amor pa komuniká i ekspresá pensamentunan ku ki ora ku ta ta drenta mi mente. Ku mi sa ku mi mester pone nan riba papel pa mi kompartí nan, pasobra e pensamentunan ei ta sklamá i gritá Pa sali. den komunidat Ahan, ah pa ok, sali. ok. Pa sali, sí, sklamá i gritá. Pues na e momento ku bo ta pone bo kurason òf Na mi, na mi korigí mi mes. N'e momento ku bo ta pone bo orea na kurason di un komunidat, bo ta skucha. Pues e ta dispuesto, sí, na pone bo orea na kurason di bo komunidat, òf bo komunidat, e komunidat ku bo ta forma parti di dje. Entonces bo ta scucha, bo ta mira, pasobra na e momento ei bo ta na sitionan tambe cu bo ta mira y bo ta sinti. So nos tin hopi sentido, bo ta sinti tambe cosnan cu ta tuma lugar. Anto papiando di sinti ei, ta hiba nos na e articulo cu siman pasa nos a trece dilanti. Mi ta proponé James pa awe nos nos ta trat'é pida pida. Nos ta trat'é mochi mochi, anto e ora e ta haña su e ta haña su su espasio, e ta haña su atenshon ku e ta meresé. Ta trata di dies señal. Ku un kultura o un komunidat tambe bo por bisa ta yegando su final. E tin komo suptitulo Kaida di un komunidat. Kaida di un komunidat. E artíkulo aki ta tin informashon ku mi a topa riba e website di Bill Clinton su biblioteka. E website ta www o www punto clintonmemoriallibrary dot com. Einan mi a topa ku e dies señalnan ku un kultura ta yegando su final. Mi a yega na dje pasobra mi tabata buskando e. Mi a yega na dje pasobra mi tabata buska pa wak ki señalnan bo ta mira di un kultura, di un komunidat, n'e momento ku e komunidat ta el a yega, el a pasa su mihó tempu, anto e ta kayendo, e ta kibrando na pida pida. Anto meskos ku Ta algu hogando. bibu, sí, meskos ku algu bibu, tur tur loke ku tin bida tambe tin un siklo ku e ta nase, krese, yega na su na su su periodo mas haltu ku e por a yega, anto despues tambe ta bini e parti ku e ta bin kai i stòp di eksistí. Asina nos a siña tambe den estudionan di kultura, por ehèmpel, henter e Imperio Romano kon e imperio aki a bin kai ku su periodonan konosí, ku su periodonan ora e tabata haltu, ora ku e tabata den su potensia mayor tambe, den su gloria, un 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 kultura i i bo por bisa tambe un imperio pasobra su límite ta yega hopi leu, su límite awor aki asta na e momento ku nan ta kobando pa drecha kaya òf nan ta kambiando konstrukshon di di kas o algu asina asta na Hulanda nan ta topa ku restunan di e periodo ku Roma tabata dominá práktikamente henter henter e parti di Oropa Oeste kompleto. Anto e tabata e tabata dominá e otro parti tambe i n'e momento ku el a el a kibra den dos, un parti ta e parti este, oost, un parti e parti west. I n'e momento ku e kultura aki tabata kibra tabata tin señalnan tambe. Anto e señalnan bo tabata por a rekonosé nan, bo por a mira nan. Pregunta ta semper kon bini hendenan no ta mira e señalnan. Ta meskos ku si bo tin un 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 famia, un ser kerí, na e momento ku e ta yegando e final di su siklo, e final di su bida, e ta duna sierto señalnan. Anto hopi bia nos ta mira nan. Anto asina tambe un komunidat, un kultura tambe ta duna e señalnan ei. Anto e e artíkulo aki ta para ketu na e señalnan. E ta bisa, Sivilisashonnan grandi di ántes a stòp di eksistí, a disparsé ora hendenan ku a mira e señalnan aki a keda sin aktua. Aki rato nos ta bin bèk riba e punto aki, e parti di keda sin aktua. Ya, pasobra no nesesariamente ta nifiká ku e hendenan a mir'é, anto simplemente keda sin aktua. Hopi bia tin motibu su tras. E promé señal, òf e señal ku den e artíkulo ta number unu, ta no adorá ni rekonosé Kreador. No adorá ni rekonosé Dios o Kreador, dependé kon bo ta preferá yam'é. Awendia a bira impopular pa bo ta propagandá balornan tradishonal hudio-kristian, manera por ehèmpel e Dies Mandamentunan. Era bira impopular pa bo ta propagandá e tipo di balornan aktualmente, e tipo di balornan ei. Ta na moda awendia. Ta sexy awendia pa pone nos fe i konfiansa na prome lugá den nos mes, nos por tur kos, ya, nos a asta krea nos mes Dios, ya, pa nos para ketu na esei, ta p'esei nos a kre'é den nos semehansa, anto nos ta bisa ku el a krea hende den su semehansa, pero nos a kre'é den nos semehansa. So no necesariamente e tin dos pia, dos man, un largura, e tin barba of no, ki color di barba, ki color di cabey, ki color di cuero, ki color di wowo. No necesariamente. So, n'e momento ku nos dun'é e imágen ei, e ta bai representá un sierto identidat. Anto ku esei bo ta ekskluí tur e sobranan. Un di e kosnan ku mi ta puntra hopi bia ta kon nos lo a reakshoná si den nos misanan tabatin imágennan ku ta parse chines. Pens'é. Imágennan. E Kristu kologá na krus. I otro imágennan e Hesus, otro imágennan di santunan, pero nan ta, ora bo mira e imágen, e ta imágen di un chines. Kon nos lo a reakshoná? Anto ku nos mi ta referí na nos komunidat kristian, nos komunidat katóliko romano, etsetera. Pero esei ta un parti riba su mes. Pero konfiansa den nos mes òf den otro kreashonnan di Dios. Ya, nos tin mas konfiansa den nos gadgetnan, nos computer, nos telefòn, nos telefònnan smart, nos iPhone, etsetera. Nos tin awendia den nan mas tantu konfiansa. Anto e parti di tin konfiansa den den nos mes, promé ku nos elaborá riba dje, e parti di tin mas konfiansa den nos mes, para ketu na esei. Nos ta den un époka ku nos tin hopi konfiansa den nos mes. Nos abilidatnan, nos mes por hasi hopi kos, nos por hasi hopi eksperimento, nos por krea hopi kos, kasi nos mes komo hende a bira Dios. So nos por krea hopi kos mas mas sofestiká ku ántes. Nos tin kasi tur kos ku nos por ta deseá. Di e último vershon di smartphone, e último modèl di outo nos por tin awendia, te e mehor kòfi òf te ku nos por kumpra ku sèn. Pero mas ku nunka nos ta sinti nos mes chikitu komo hende i insigur. Anto nos ta rondia nos mes, pone rondó di nos bários otro persona pa asina nos sinti nos bon. Anto nos ta pone rondó di nos tambe, nos ta rondia nos mes ku kosnan, ophetonan, material. Keriendo ku esaki lo yena e bashí, anto hasi nos importante. Si mi tin hopi hende rondó di mi, asta riba social media, mi ta kere ku mi ta importante. Bo ta konta. Aha. Si mi ta kore den e modèl mas luho di un marka di outo, sierto marka, mi ta kere ku mi ta konta. Pues nos ta yena nos mes ku Obheto pa purba tapa e bashí ku nos tin den nos mes, sin realisá ku e bashí ei nos no por yen'é nunka ku kos. Nunka. Nos ta adorá sèn, nos ta adorá relashon, pasobra esei ta pone hende serka nos. Anto nos ta adorá obheto. Pero e promé señal ei ku nos no ta adorá ni rekonosé e Kreador, e naturalesa, e Kreador. No ta kos di awe, e tin su tempu kaba ku nos lo por a sintié, mir'é rondó di nos. Ke bo ta pensa di esei, James? E parti, por ehempel, dies mandamentunan den parti ei. Sí. Ta kosnan mester masha simpel. Básiko. Básiko. Sí. No mester bai hasi masha kos, simplemente respetá e otro. Sí. Simplemente no hasi ku bo próhimo loke bo no ke pa nan hasi ku bo. Sí. Un kos masha simpel. Sí. Si bo si siguié, nos tur, ami, ami tin un teoria, si tin, ami sa bai kami den un kos aki, ami ta, mi ta, mi ta, mi ta bai bis'é si. Mi bis'é, den momento aki, mundu por kambia, nos por tur por tin un mundu felis i pas ku tur kos. Abo sa dikon mi bis'é? Dikon? Pasobra mi, mi sa ku ami por hasié. Ami por pordoná, òf no pordoná, mi tin problema ku un hende. Mi ta odia un hende, mi tin nada ku un hende. Ami por. Abo tambe por, toch? Mooi bisa. Sí. Ke men di, eigenlijk, nos tur por. Ke men di, n'e momento ei, mundo a kambia. Nos ta mira un mundo, nos ta mira un mundo kaminda ku no tin, nos no tin problema ku otro, nos tin odio ku otro, nos no tin rencor ku otro, nos no tin, nos simplemente ta bon ku otro, tur hende ta bon ku otro. Sí. Sí, respetá otro. Sí. Sí, ta hopi importante. Sí, ta un. No sinti bo mas. Sí, ke manera ta un, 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 no sa kon filosofia of kon bisé un, un pensamentu. Filosofia di bida. Filosofia ta ku, ku ta masha simpel, e mundu kambia den un sekonde ta kambia. Nos tur kos na pleita bringa ku otro tur dia den papia, papia sin stop aki. Un kos bo tin hasi bisa, awor aki ami a disidí. Pasobra bo por disidí, ta bo tuma e desishon. Pasobra nos kada un por tuma e desishon. Bon, ame, pa mi bira cuminsa predica mucho hopi, laga mi hala atras. Mi ta bai pa e siguiente. E siguiente di e dies señalnan, nos ta bai na e e señal number dos, ta caida di balor di famia. Tambe ta algo cu no ta un cos djawe, e ta tei, e ta tin su tempo caba ke tei, pero e ta un dje señalnan. Na e momento cu e balor ei cay, un balor grandi ta cay hunto cune. Awendia a bira asina normal pa muchanan lanta den e asina yamá famia kibrá. E ta asina normal ku asta e término ei, esta famia kibrá, a disparsé for di den nos kultura. No ta papia mas di famia kibrá, pasobra loke ka bira normal ei, Of laga nos bisa loke ku ta straño ta na e momento ku bo haña un mucha na skol, ta e kuminsá skol, anto tur dos e mayornan kana presentá ku e yu ei na su skol. Esei e maestronan o e direktor di e skol, si ta skol primario prinsipalmente, lo keda hopi strañá di mira un mucha ta kana ku dos mayor huntu kuné ta bai skol. Pasobra e ta normal ku ta solamente si tin ta bini mes ku ta solamente unu ta bini. Si tin ta bini mes. Esei tambe bo tin. Esei tambe bo tin. Anto esaki ta un un señal Si. di balor. Kaida di balor di famia. Si. Pasobra bo no tin un fundeshi. So bo bo yu bo muchi te fundeshi eigenlijk. Pa bo E famia ta e e famia e famia ku e su muchi ta bai bira e futuro. Si. Eigenlijk ai den tur kos start. Si. Einan e ta haña su pakete di norma i balor etcetera. Anto Su formashon. Anto esei anto e ta parti di komunidat. Maske kiko ku nan hasi na skol e base ei ta esun mas importante. Anto esei ta bira e base di e komunidat tambe na final. Sí. Di kon bo ta, kon nos ta. Sí. P'esei mes, no, mi ta bisa un kos. Manera por ehèmpel, mi a bisa nan, un kos nan a puntra manera na Boneiru, esta, esun ta yu ken, pa mi ken? Pastor, den un, den un pregunta nos a komprondé kasi tur kos. Sa, pa mi aki ken ku ken, ke men di okey. Ke men ta un sistema ku e famia ta un base masha importante mes. Pa bo sa kon bo komunidat ta hinká den otro, kon hendenan ta reakshoná, kon nan ta biba ku otro. Di kua nèshi el a bini? Di kua nèshi el a sali? Sí. Nos ta pasa pa e di tres, e di tres señal ku un kultura ta yegando su final, e vishon abou ku komunidat tin riba bida. E vishon abou ku komunidat tin riba bida. Anto. Dirèkt huntu kuné mi ta pone, por ehèmpel, siman pasá mi no a trese esei dilanti, pero na e momentu ku nos hendenan ta bai asina fásil, na e momentu ku nos hendenan ta bai asina fásil, miembronan dje komunidat, di e kultura, ta bai asina fásil, asina nos idioma materno, Esta papiamentu tambe ta kore peliger. E idioma tambe ku ta algu bibu, ku ta kargá pa e papiadónan, ora e hendenan papiadónan ei ta bai asina fásil, Bai komo ke men fásil. Bai ke men fayesé. Fayesé. Disparsé. Disparsé, asina E idioma ei tambe ta den peliger. E vision. Riba e parti di vision abou ku komunidat tin riba bida. Nos wak kon aborto a bira derecho. Mi no ta duna niun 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 mi no ta husga. Mi ta tres'é dilanti. Ta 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 un punto ta. Ya, mi no ta husga ku si e ta bon òf e no ta bon, pero e ta un derecho. Legis legalisashon di eutanasia. El a bira legal. El a bira legal. Anto e eutanasia ei nos tin ku mir'é manera un suisidio ku ayudo. Pues no momento ku mi bida bira pisá, n'e momento ku mi, na mi bis'é asina aki tambe, n'e momento ku mi krus bira muchu pisá pa mi karga, n'e momento ku mi ta mi tin mi ta sufri di sierto enfermedat ku mi no ta mira. Mi no ta sinti y ma e indicacion caba tambe cu mi no tin, mi no ta scapa di dje. Mi por bisa tambe, Saca mi for dje sufrimento aki. Anto si mi alcansa un cierto edad, anto depende e grado tambe di e enfermedad, bo ta haña yudansa den e decision cu bo tuma ey. Awor aki mas fácil ku antes. Muchu mas fácil ku antes. Legalisashon di eutanasia era si. Si. E ta un di e tres leinan ku nos den nos komunidat tabata tin masha hopi papia di dje den e kambio di dies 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 mi ariba. E ta un di e tresnan. Esun di aborto tambe. Ta un di e tresnan. Awor, e. Awor ki bo no ta tende mashá di dje, awor ki bo ta ripará su efekto si. Sobre Sidney, la mi bek riba esaki, mi ke para un rato riba esaki. Si. Na un espasio kòrtiku. Kòrtiku asina. Si, kòrtiku. Bon. Bon. Si. Pa kibra un kultura, òf un kultura yena su final, un di e maneranan pa kaba kuné, pa dominá un pueblo, e promé lei di guera. Ya, esei prome lei guera ta, e yama moral law, lei moral. Kibra moral di e pueblo. Sí. Anto e ame pasobra antes kon nan ta kibra moral di un pueblo nan ta drenta kita kabes di hendenan afó, kita kabes di mama, yu, ku ken ku kua. Di mes pa dueño a bira lamchi lamchi pa bo scapa. Anto den nos caso, asina ami a analis'é, locual lo bisa, e ley, prome ley cu nan a impone riba e pueblo tabata ley. Nan yama e leynan inmoral, pero no ta asina asina, esei ta e prome ley di guera. Hendenan ku ke analisa lokual bai wak, bai wak riba internet, buska moral law, anto den e den e den e kumsa den e kumsa den no estudio den e kosnan di antaño di guera di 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 oeste nan aya. Esei ta e prome ley ku nan ta usa ora nan bai guera. Pa kibra moral. Si, pa ku e pueblonan, ku e tribunan grandi. Moral law. Esei mester ke. Pasobra bo ta splika, bo ta bisa ku oke, mi di laga mi bek pa nan komprende dikon esei ta e promé lei ku nan a pasa na Boneiru aki, òf di e islanan aki. Pasobra despues di einan bo tin e pueblo dominá. Bo kibra su kultura den un tiru. Òf di su un di su basenan prinsipal, su kultura, bo bo a eliminá. Anto despues di einan no tin nada mas. Di tantu kos ku nos tabata tende añanan pasá. Mira kon bo no ta tende nada mas Di moral. di e asuntu, pero bo ta mira si su efekto. Sí, p'esei esei ta ta esei di koke ta algu ku di siglonan e koke a wòrdu usá na mundu. Sí. E isla Boneiru chikitu aki ku tur e inosentenan sintá den tur e posishon ei, mi a bisa nan e tardi atrobe. Nos, nan esei a pasa ku nos. Nan a imponé algu pa kibra bo moral, bo dignidat a bai su tras, anto bo ta kla. Sinta nos sinta tuma, entregá, entregá, tuma, anto wak komo keda na bida, pero bo no tin nada mas ora nan kita bo moral fe pueblo. Esei a sosodé ku nos. Aba bis'é. E siguiente punto huntu ku esun di vishon abou di komunidat riba bida ta eksperimentonan sientífiko ku hende. Hende a bira animal pa hasi prueba kuné. Na hulandes nan ta bisa proefkonijn. Hende a bira. Mi no ke bai masha profundo den e pida ei, pero nos ta nos ta bib'é. Aktualmente. Nos ta bib'é awor aki sin para ketu na dje. Sí. Pasobra kòrda boluntario to? Sí. Boluntario na bisa bo bai bai boluntariamente. Sí. Ke men bo no por bai eksigí derecho ni nada despues. Pasobra un ta kos ku a wòrdu establesé asina ki e ta, asina ki lo sosodé. Proefkonijn. Nos ta bai pa e di kuater señal ku un kultura ta yegando su final. Predominio di entretenimentu òf dibertishon inmoral i perverso. Anto e informashon huntu kuné ta ta un kos ku nos por bai bèk den literatura i nos ta topa kuné den historia tambe. Den su último dianan, Roma a kombertí su mes den un sosiedat ku un apetit Insasiabel, pues imposibel pa satisfasé, pa libertinahe i inmoralidat. Entretenimentu perverso a influensiá bokabulario i komportashon di hende. E sosiedat romano a kuminsá aseptá esakinan komo normal. E pueblo a apartá su mes for di Kreador, for di Dios i su mandamentunan i Roma a kai. Asina e teksto ta bisa, Awe nos kultura a kuminsá adoptá e mesun tipo di entretenimentunan. Wak nos filmnan. Para ke tuna e filmnan ku nos yunan hopi hoben ta gusta i ta wak i nos ta permití nan wak tambe awendia? Miéntras ku nos mes tempu ku nos tabata hoben no por a ni pensa di wak. Pero nos ta pensa mundu, kolektivamente nos ta pensa, no ta tur hende, pero kolektivamente nos ta pensa mundu a bira moderno, e mester por. E resultado? Si. Kiko pasa? Kon no por hasi kiko? Si. Esei ta e resultado. Si. E di sinku señal Ku un kultura ta yegando su final, oumento di krimennan violento entre hóbennan. Oumento di krimennan violento entre hóbennan. Desaparishon di e famia tradishonal i ousensia di religion a kombiná i a krea un kultura di muchanan ku retraso moral. E ta un palabra interesante, no? Un konstrukshon interesante. Retraso moral. Ya. Dus no retraso mental, pero un retraso. moral. Laga bai no wan a bisa. Dal bai. Sí, pero bo ta ripará tambe ku niun hende no ta tribi riba kaya koregí niun mucha. Pasobra bo sa ku e chèns ta grandi ku si e mucha e mes no atendé ku bo, si e bai kas bisa, Bo por haña henter un batalion di famia ku normalmente, por ehèmpel ora di bai skol, lo no bai nunka. Kisas pasobra nan no ta komprondé e idioma dje skol. Pero lo no bai nunka, pero nan lo bini sí serka bo pa atendé kuenta. Ki mishi bo ta bin pone òrdu riba mi yu? Bo no tin nada di bisa. Laga e mucha. Awo. Einan nos a yega. Anto, anto e, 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 e ta hopi contradictorio como locual e, e, e dicho di e sabionan a bisa, It takes a village to raise a, to raise a kid. Sí. Den ki tempu nan a bisa esei? No e tempu ki si Den ki tempu nan a bisa esei? E ta bèrdat. E ta, pero e komunidat, su forsa dje komunidat ta huntu ku e forsa di famia. Sí. E forsa di komunidat ta huntu ku e forsa dje famia. So einan nos a lanta den un tempu. E tempu ei nos a lanta. Nos a lanta, ami tambe, bo tambe James, nos a lanta den un tempu ku e bisiña ora por ta nos mayornan pa un of otro motibu no tabata na kas. Ya. Bo te wak bon? Si e bisiña mira nos hasi algu fo'i òrdu, atardi òf kalke momentu ora un di nos mayornan yega, e ta pasa informashon. Anto nos mayor ta atendé ku nos riba dje. Pero awendia e bisiña ei ta bisa, Hòmber, pa mi pa hinka mi kurpa den problema. Ami sa, mi mira nada. Mi mira nada. E ta bira wak otro direkshon. Mi ta bai. Teniendo cuenta cu n'e tempo mi ta bay riba e ultimonan poco mas rapido. Clase media cu ta reduciendo cabando. E clase media. Anto bo ta keda cu un clase elite y un clase di e pobernan cu ta esun parti mas grandi dje comunidad. Bo ta keda cu e dos na eso. So por parti e clase media ta drenta den e pobernan. I esunnan ku laga nos bisa ta mas mihó pará ta bai forma parti di e klase tòp. Anto bo ta haña un gèp grandi entre e dos klasenan ei. E klase media tradishonal ku nos konosé a disparsé. Parsialmente el a bai pertenesé na e klase riku, kreando asina un polarisashon. Anto polarisashon ta meskos ku un hiato. Ya. Tin hende konosé e palabra kloof? Un kloof, un buraku grandi entre e klase trahadó i esnan riku. E di shete punto, shete di e diesnan, un gobièrnu bankrut, un gobièrnu pober ku ta pidi limosna bashí, fayit i sin sèn. N'e momentu ku e gobièrnu ta den e situashon ei, e no por yuda niun hende. E no por yuda ni su mes, te pa e yuda esnan ku a pone einan. Historia ta atvertí nos ku un gobièrnu bankrut, un gobièrnu bashí no por dominá un pueblo ku ta desilushoná. Ta den e situashon asina aki e Revolushon Franses a tuma lugá. Ora e pueblo ei lanta, bo no tin un medio komo gobièrnu pa bo trankilisá nan. E di ocho, un gobièrnu ku ta biba di e dekadensia moral di komunidat. Si e gobièrnu òf e gobernante mes ta inmoral i korupto, ki ehèmpel e por duna riba e komunidat? No lubidá ku e gobernante ta produkto di e mesun komunidat. Pues si e komunidat ta den deterioro, un produkto dje komunidat, chèns ta grandi ku e tambe ta bin ku e mesun mentalidat ei. Den nos kaso, Un den un secondo den un kòrtiku mi den nos kaso esei ta un di e kosnan ku ora ku a analisá bo mira kon e parti e lei inmoral e parti inmoralidat so nos ta tin un kreensa kristian kristian kreyente esei tabata e pueblo su mayoria bo mira kon tur e lidernan ku a hinka nos den koki nan tur a tabata a desviá. For di e base fundamental di e komunidat di moralidat. Anto abiertamente no. Entonces mi ta bai den detaye dje, pero como hanga pa nan bai mi por bek analisá awe tur e lidernan di Hulanda, mi ke pone su manera así pa nan bira loko di mi, tabata tabatin un un base di e moralidat rekonosé. Pero es dies señalnan aki ta konta mesun kos pa Hulanda nan. No, pero mi ke mende esunnan ku Tabata envolví den nos kos, den nos asuntu aki. E siguiente, pa nos yega na e último, nos ta na esun di nuebe, ora e klase dominante pèrdè nan boluntat. Ora esnan elegí no ta lucha pa drecha òf pa drenta gobièrnu pa hasi bon pa e pais, pa e pueblo òf pa e votadónan, sino pa nan mes benefisio personal òf di nan gremio. Anto nos ta yega e ora na esun di dies. Falta òf inabilidat di e habitantenan, miembronan dje komunidat, pa mira loke ta pasando. Anto e hendenan no ta ku nan no ta mira loke ta pasando pasobra nan ta siegu, pero hopi bia bo ta den un situashon ku bo ta bo ta den e modus di sobrevivensia. Bo ta traha un, dos, tres, kuater trabou pa bo sobrebibí. Bo no tin espasio pa bo mira nun señal. Anto e kos ta sigui bai abou. Sobrebibí. Sobrebibí. Nos komunidat ta bezig ta sobrebibí. Sidney, Danki. Di e señal, señalnan ku nos ta mirando aki. A mira nan. Pero nos ta sigui combersa riba parti aki sigur sigur. So ta esaki ta nos base pa nos wak con por haci algo si nos ke haci algo. Bon, oyentenan, nos ta bek djarason cu un programa similar. Pasa un feliz atardi. Chao chao. Hunta y guia pa nos lidernan di turno. Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.